Чӑваш Енри вунӑ районта выльӑх тухтӑрӗсен куҫса ҫӳрекен пункчӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Унти специалистсем тӗрлӗ хуҫалӑха ҫитсе ӗнесене искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентереҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗхе сиплеҫҫӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи ветеринари станцин ӗҫӗпе ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллашрӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи хушма хуҫалӑхсенче паян пин пуҫ ытла ӗне. Кӑҫал ҫулла унта мӑйракаллӑ шултра выльӑха вӑкӑрсӑр чуптармалли программа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унччен те кунта ку енӗпе тимленӗ. Анчах ун чухне харпӑр хуҫалӑхри ӗнесен 21 процентне искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентернӗ пулсан, халь ҫак кӑтарту 30 процента ҫитнӗ. Проекта пурнӑҫлама выльӑх чирӗсене хирӗҫ кӗрешекен районти ветеринари станцине пӗр миллион та 55 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Сакӑр ҫӗрпинпе Нива машин, ытти укҫапа тӗрлӗ кирлӗ хатӗр туяннӑ. Чуптарнӑ хыҫҫӑн УЗИ сканерпа уже заявка парсан, УЗИ сканер илнӗ, уже виҫӗ уйӑхран уже пӗлме пултаратпӑр. Ӗне чупнӑ, чупман-и, мӗнле чирсем пулма пултараҫ, ҫавӑн пек уже пӑхма пултаратпӑр. Специалистсене вӗрентетпӗр. Иртнӗ ҫул ӗнесене искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерес ӗҫе икӗ специалиста вӗрентнӗ. Осеменаторсемпе выльӑх тухтӑрӗсене хӑш яла йыхравлаҫҫӗ, вӗсем ҫавӑнта ҫул тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа машин пурри самай пулӑшать вӗсене. Юн та илетпӗр, вакцинацисем та и ҫавӑн пекех пирӗн патне звонить тӑваҫ ӗнесне сиктерме. Кунне иккӗ кайса килетпӗр, кӑшпур чухне тӑватӑ раз та кайса килет специалистам. Икӗ раз та специалистам кайса килеҫ кунне, но шӑматкун вырсарни кун пирӗн шӑматкун ҫур кун ҫеҫ вара ун чухне уже хойсӑ машинпе килсе специалистне искайса ҫавӑн пек икӗ раз ӗнесне чуптараҫ. Хальхинче специалистсем Ураскассинчи Никифоровсен хуҫалӑхӗнче пулчӗҫ. Ял ҫыннисем ҫакӑ питӗ меллӗ пулӑшу пулнине палӑртаҫҫӗ. Унччен вӗсен ӗнене кӑкарса Тӑвайӗнчи ветеринари станцине каймалла пулнӑ. Пирӗншӗн ялта пурӑнакансемшӗн, ӗне усракансемшӗн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӗне пӑрласассӑнах тӳрех ҫакӑн ҫинчен шухӑшла пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ӗнене ӗне сӗтшӗн ҫеҫ мар, эпир пӑрушкашӑн те усратпӑр. Ҫулталӑкра пӗрре пӑрушка памасассӑн, ӗне хӗсӗр юлсассӑн, темиҫе ҫул хӗсӗр юлчӗ пулсассӑн, ялти ҫын ӗне усрасшӑн мар. Ҫавӑнпа питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир ӗне хускалнине пӗлсессӗнех тӳрех ҫак Тӑвайри ветеринари участокне суйӑн тӑватпӑр. Вӗсем аюк темеҫҫӗ, яланах тӳрех килеҫҫӗ. Икӗ хутчен килсе каҫҫӗ. Вӑкӑрсӑр чуптарни усӑллӑ пулни пирки калаҫҫӗ специалистсем. Ҫакӑ ӗнене чир-чӗртен сыхлать. Унсӑр пуҫне выльӑх тытакансем пулас пӑру валли ку е вӑл ӑратлӑ вӑрлӑха хӑйсем суйлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑкӑр е тына пулассине те палӑртаҫҫӗ. Ытларах хурапа шурӑ тата айширски ӑратлисене кӑмӑллаҫҫӗ выльӑх тытакансем. Республикӑра малашне ӗнесене искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерессине 100 процента ҫитересшӗн. Искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерес енӗпе республикӑра тӗрӗссипе каласан ӗҫлесе ҫитереймӗпӗр паян 35 проценчӗ кӑна искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерес ыттисем ӗлӗкхи вӑкӑрсем патне илсе ҫӳреченисене. Ну, кунта ыйтса та каласшӑн, халӑха та тӑрӑшмалла, конечно, искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентермелле. Унта пӑрӑвӗ те урӑхла пулать, пахалӑхлӑрах. Куҫса ҫӳрекен ветеринари пункчӗсем хальлӗхе вунӑ районта пур. Кӑҫал вӗсене тата тепӗр 11 муниципалитетра йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ветслужба кунсерен ӗҫлет. Вӗсен пулӑшӑвӗ тӳлевлӗ. Чӑн та, ӗне чуптарнӑшӑн тӑккаланӑ укҫана патшалӑх тавӑрса парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.